Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Арктикаса кодзувъяс. Нам сказали, что здесь можно увидеть северное сияние. Сыктывкарын кывкӧрталісны том йӧзлӧн дельфийскӧй ворсӧмъяс. Став мирӧн. Нам бригада такая попалась. Вот это тоже милость Божия. Такие парни добросовестные. Кылтовса манастыр ловзьӧдӧны пӧжар бӧрын. Доддялӧм кӧръяс да вужвойтырлӧн костюмъяса тундралӧн кӧзяйкаяс. Воркута пасйис Войвыв гаж. Сыктывкарын котыртлісны том йӧзлӧн Арктикаса дельфийскӧй ворсӧмъяс. Пырӧдчылісны 600-сь унджык енбиа ныв-зон став Россия пасьталаысь. Найӧ удитісны тӧдмасьны миян культуракӧд, видлыны татчӧс сёян-юан, а медся повтӧмъяс петавлісны йи вылӧ. Паськыдджыка ыджыд лоӧмтор йылысь висьталас Елена Хозяинова. Республикаса филармониялӧн сцена вылын том пианист Михаил Соболев. Сылы 10 арӧс, но босьтіс нин уна награда. Ми ни маэстро, том енбиа морт. Эз нин ӧтчыд ворслы симфоническӧй оркестркӧд. Арктикаса дельфийскӧй ворсӧмъяс нӧшта ӧти воськов. Мне очень нравилась музыка, особенно фортепианная. Меным ёна кажитчӧ музыка, торъя фортепиано. Ме велӧдчи музыкальнӧй школаын и веськалі тайӧ конкурсӧ. Позьӧ кывзыны, кыдзи ворсӧны мукӧдыс. Локтісны страна пасьтаысь, тӧдмала уна шылад. Люди не ссорятся, люди не спорят. Люди друг другу поют. Сыктывкар концертнӧй залын Россияса медся вына гӧлӧсъяс. Артистъяс репетируйтчӧны да велалӧны сцена дорӧ. Регыд заводитчас конкурс. Татшӧм творческӧй кыпыдлун ыджыдалӧ юркарлӧн 10 площадка вылын. Вы представляете, какое счастливое время и мы вместе с ними проживаем? Тӧданныд, кутшӧм ӧні миян шуда кад, мыйта творческӧй мортӧс ми аддзывлам, мыйта кодзув воссяс, найӧ сэсся лоасны искусствоын ыджыд мастеръясӧн. Конкурснӧй да фестивальнӧй программаясын 10 сикас ордйысьӧм: фортепиано, скрипка, эстраднӧй да йӧзкост сьылӧм, йӧктӧм, фотография, серпасалӧм да кулинария, йӧзкост инструментъяс да кужысь кияс. Ставнас вермасясны 28 медаль вӧсна. Донъяласны культура да наукаысь 40 нималана специалист. Это заслуженные народные артисты, это доктора, профессора. Тайӧ нималана артистъяс, профессоръяс, найӧ донъялӧны дельфийскӧй ворсӧмъяс дыр кад нин. Зэв нимкодь, ӧд найӧ профессионалъяс, бӧрйӧны вермысьясӧс и отсалӧны налы водзӧ творческӧй олӧмас. Ворсӧмъяс вылӧ локтысьяслӧн зэв лӧсьыд позянлун петкӧдлыны асьсӧ федеральнӧй тшупӧдын, Комилы тӧдмӧдны странаӧс аслас традицияясӧн. Программаын уна культурнӧй мероприятие. Нам сказали, что здесь можно увидеть северное сияние, и мы думаем как-нибудь его застать здесь. Миянлы шуисны, тані позьӧ аддзывны войвывса востым, чайтам сійӧс аддзывны. Ми некор эг волӧй Комиӧ, окота видзӧдлыны, кутшӧм тані олӧны йӧз, шуӧны зэв пӧшаньӧсь. Ӧти делегатъяс сӧмын на локтісны, мӧдъяс тӧдмасьӧны нин республикакӧд. Экскурсия, мастер-классъяс да национальнӧй вӧлӧга. Дельфийскӧй ворсӧмъяс вылӧ локтысьяслы торйӧн дасьтісны «Зарни» фирменнӧй десерт. Вспоминается лес Коми, то есть безе — это как бы играет здесь. Казьтывла Комиын вӧр. Безе быттьӧ еджыд гобъяс, яла да ягель — тайӧ быттьӧ кӧръяс. Зэв кывкутӧмӧн войвыв регионкӧд тӧдмасисны Чечняса гӧсьтъяс. Комиын налӧн дебют. Медводдзаысь петісны йи вылӧ. Культура министерствоса веськӧдлысьӧс вежысь Константин Барановкӧд да «Строитель» командалӧн веськӧдлӧм улын. Иславны оз на кужны, но гоз-мӧд шайба воротаӧ сюйисны. Это был мой первый раз, я выходил на лёд. Ощущения просто прекрасные. Ме медводдзаысь петі йи вылӧ, зэв лӧсьыд и нимкодь. Нӧшта петавла на йи вылӧ, кор вола Сыктывкарӧ, петкӧдла, кыдзи колӧ исласьны. Томъяслӧн арктическӧй дельфийскӧй ворсӧмъяс медводдзаысь на, и Комилы доверитісны нуӧдны сійӧс эз весьшӧрӧ. Миян эм став колана инфраструктура. Ыджыд проектъяс миян нуӧдлісны нин. Неважӧн Усинскын муніс ставроссияса форум. Та кындзи республикаӧ век волӧны «Сӧстӧм Арктика» федеральнӧй проектысь волонтёръяс. Мы уже договорились с Владимиром Викторовичем, что после игр мы сделаем свой анализ. Ми сёрнитчим Владимир Викторовичкӧд, мый ворсӧмъяс бӧрти асьным арталам, мый ковмас водзӧ вӧчны, кутшӧм механизмъяс уджӧдны. Та вылӧ босьтам нёль-квайт тӧлысь. Та бӧрын Международнӧй дельфийскӧй комитет босьтчас уджавны странаяскӧд. И медшӧрыс, мый ӧтувъя уджыс мунӧ Коми Республикалӧн пример серти. Ворсӧмъяс нуӧдасны 2023-ӧд во водзвылын. Сійӧс шуӧма Комиын томъяслӧн воӧн. Быдмысь войтырлы сетӧны уна кад, регыд лоас том йӧз делегатъяслӧн комитет. Сідзжӧ Коми лоис 42 регион пиын, кодъяс вермисны регион том йӧзлы Россияса конкурсын. Сылӧн кывкӧртӧдъяс серти республикалы федеральнӧй бюджетысь воас 135 миллион шайт том йӧзлӧн политика сӧвмӧдӧм вылӧ. Мы вот, по крайней мере, два, почти уже с половиной практически года мы всё время, я и правительство, говорим о том, что надо привлекать инвестиции, инвестиции, рабочие места. Но мы же понимаем прекрасно, что инвестиции без людей мертвы. И вкладывать только в промышленность — это неправильно совершенно. Мы же говорим о комплексном развитии республики, да? А без культуры, без искусства, ну, это точно совершенно не республика. Медся бур творческӧй йӧз костын ордйысьӧмъяс мунісны некымын лун. Быдӧн вермис на вылӧ видзӧдлыны, юкны накӧд кыпыд гажсӧ. Елена Хозяинова, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал. Воркуталы тырис 79 во. Чужан лунӧ карын восьтісны «Город трудовой доблести» стела. Воркутаса канпас да президентлӧн кывъясӧн. Мый серти карлы сетісны татшӧм вылыс ним. Кыпыд гажӧ пырӧдчыліс республикаса юралысь, козьналіс воркутинецъяслы канму наградаяс, нӧшта ветліс «История Воркуты. Годы и люди» выставка вылӧ, кӧні чукӧртӧма кар чужӧмсянь став вӧвлӧмтор. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. 79 во та мында войвыв кар олӧ да сӧвмӧ. Став сьӧкыдлун вылӧ видзӧдтӧг, карын абу ни ӧти морт, коді оз тӧд Воркуталысь артмӧм. Кыдзи ыстылісны мыждӧмаясӧс, найӧ стрӧитісны тані керкаяс, восьтісны овмӧсъяс. Война кадӧ ӧтвылысь могмӧдісны став странаыс да кытшалӧм Ленинград сэтшӧм колана изшомын. Шахтаа мужичӧйяскӧд ӧттшӧтш лэччылісны и аньяс. И талун войвывса олысьяс вӧчӧны подвиг. Арктикаса кӧдзыдъясын олӧны да сӧвмӧдӧны кар. Президент России. Ме зэв рад и аттьӧала ассьым коллективӧс, мый вӧзйисны менӧ почёта уджалысьяслӧн стендын нимӧдны. Карлӧн история, сылӧн пансьӧмсянь, кор заводитчисны мупытшса туялӧмъяс, да ӧнія лунъясӧдз ставыс петкӧдлӧма карса выставочнӧй шӧринын. Таво сійӧс ёна выльмӧдісны федерацияысь воӧм сьӧм вылӧ. Президентлӧн индӧд серти вӧлі юкӧма матысса кык во вылӧ сьӧм, мед могмӧдны выль оборудованиеӧн странаса муниципальнӧй музейяс. Воркута лоис медводдзаяс лыдын, кодлы воис сьӧм, тайӧ матӧ 5 миллион шайт. В следующем году исполняется маленький юбилей, 80 лет, и в условиях Заполярья 80 лет — это, в общем, солидный возраст очень, потому что каждый год в Заполярье и каждый дом, и каждая площадь, о чём сегодня нам рассказывали, это подвиг трудовой. Совершенно разные возможности построить город в центральной полосе России или на юге, и построить город, его, вдохнуть в него жизнь, поддерживать эту жизнь, и не просто поддерживать, а развиваться, это совершенно дорогого стоит. Сёрӧнджык восьтісны «Город трудовой доблести» стела. Монумент сувтӧдісны кар шӧрын. Тайӧ нимсӧ сетісны карлы колян во, а татшӧм кыпыда нимтӧны сӧмын сэтшӧм каръяс, кодъяс пуктісны медуна пай Победа шедӧдӧмӧ. Воркута — это не просто город. Воркута — тайӧ абу прӧста кар, тайӧ озыр и йӧзӧн, и мупытшса озырлунъясӧн кар. Тані олӧны сэтшӧм енбиа, тӧлка йӧз, кодъяс кужӧны да вермӧны водзсасьны став сьӧкыдлунлы, мед мӧд ногыс ӧд войвылын овны оз артмы. Воркуталӧн аскиа лун топыда йитчӧма изшом перйӧмкӧд. Карлӧн медшӧр овмӧс, Воркутауголь, вежсис веськӧдлысь. Но эз вежсьыны кӧсйӧмъяс: водзӧ сӧвмӧдны овмӧс да сетны йӧзлы позянлун уджавны. Воркута — это шахтёрский город. Воркута — уджалан славалӧн кар. Тані война кадӧ шахтёръяс нуӧдісны ассьыныс тыш, и найӧ отсалісны шедӧдны Победа. И талун тайӧ нимсӧ новлӧ миян кар. Колӧ, мед том йӧз та йылысь некор эз вунӧдны, эз вунӧдны вӧчӧм подвиг. Гаж помын медбур уджалысьясӧс чолӧмалӧм. Сцена вылӧ кайлісны воспитательяс, педагогъяс, кӧрт туй вывса уджалысьяс, шахтёръяс, ставныс, коді водзӧ сӧвмӧдӧны кар да видзӧны татчӧс традицияяс. Татьяна Супряткина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Воркута. Сыктывкарын 13-ӧдысь муніс киӧн тышкасьӧм кузя вермасьӧм. Пырӧдчисны 150 спортсменысь унджык став республикаысь, а нӧшта Архангельск обласьтысь. С каждым годом мастерство наших спортсменов растёт. Быд во миян спортсменъяс сӧвмӧны, ми пыртім выль арлыда категорияяс: 8, 9, 10, 11 арӧс. Матысса кадӧ найӧ кутасны петкӧдчыны республикасянь ставроссияса вермасьӧмъясын. Ыджыд котыр воис Сосногорск районысь. Тренер Константин Субботин вайис ичӧт челядьӧс. Мукӧдыс на пиысь петкӧдчасны медводдзаысь, а кодкӧ водзын вермывліс нин. Я занимаюсь рукопашным боем, мне очень нравится. Ме тышкася важӧн нин, мен ёна кажитчӧ. Менам медбур тренер, ӧти тышын эг вермы. Кокӧн чужйи да уси. Менӧ кутісны пӧдтыны, балл сетісны соперниклы. Республикаса вермасьӧм дасьтіс спортсменъясӧс ставроссияса тшупӧд кежлӧ. Быд во найӧ тышкасьӧны пыр бурджыка и унджыкысь вермӧны. Воркутаын нуӧдісны кӧръяс вылын пансьӧм, мый бӧръя кык во эз нин нуӧдлыны. Та понда Воркутаса олысьяслӧн ёна нин бырис гаж. Нӧшта кӧр видзысь мужичӧйяс вермасисны ас костас быдсяма пӧлӧс ордйысьӧмъясын. Ордйысян трасса пыдди карса шӧр улич, а спортивнӧй машинаяс пыдди доддялӧм кӧръяс. Быдса Воркутаса форсаж. Татшӧм додь вермас ӧддзӧдчыны 40 километрӧдз, а веськӧдлӧны сыӧн кузь беддьӧн, хорейӧн. Ордйысьысьяс та дырйи кужӧмӧн бӧрйӧны кӧръясӧс, ӧд дыш либӧ омӧльӧс он доддяв, да и унатор веськӧдлысь сайын. По-разному бывает, как по ситуации получается, как ездишь. Колӧ кужӧмӧн веськӧдлыны кӧръясӧн. Медшӧрыс, оз позь ёна веськӧдны кӧръяссӧ шуйгалань. Та дырйи вермас дзугсьыны водзӧ мунысь кӧрыс. Но кӧр видзысьяслы тӧдчана оз сӧмын кужӧмӧн веськӧдлыны доддьӧн, но и лоны вынаӧн, ӧд жӧбъястӧ тундраыд оз радейт. Бедь кыскӧмысь ӧтдор мужичӧйяс шыблалісны няртала, мыйӧн кыйӧны кӧръясӧс. Жанна, выйдите вперёд, покажите и покажите. Замечательный костюм. А тайӧ нин петкӧдчӧны тундралӧн кӧзяйкаяс да челядь. Вужвойтырлысь костюмъяс окотапырысь петкӧдлӧны хант, ненеч, йӧгра да комияс. Эм и гажӧдчан малича, и уджалан, шоныд да кӧдзыд поводдя кежлӧ. Ставсӧ вурӧны кӧр кучикысь да ас киӧн. Кыдзи тайӧ вӧчлісны налӧн пӧчьяс. Но ӧткымын тундраса аньяслысь позьӧ весиг аддзыны мичмӧдӧм гыжъяс. Кӧр доддьӧн ордйысьӧмъясын вермӧм шедӧдіс Борис Летков. Сылы вичмис 200 сюрса сертификат, медым ньӧбасьны вӧралысь да вуграсьысьяслы вузасянінын. Висьталӧ, эз пӧ вӧв кокньыд, том йӧзыс уна вӧлі, но опыт вермис. Ну, конечно, с ними нелегко, они же крепкие, молодые. Накӧд, дерт, абу кокньыд, найӧ томӧсь, вынаӧсь, но менам кӧръяс вӧліны тэрыбджыкӧсь. Войвыв гаж бӧрын сигӧртӧны и кӧръясӧс начкан удж. И некымын лун мысти нин кӧр видзысьяс мӧдӧдчасны пемӧсъясыскӧд тӧвйыны тундраӧ. Сыктывкарса экология шӧринын выль олысьяс. Татчӧ Воркутаысь вайисны кык кӧрӧс. Ӧні найӧс дозеритӧны шӧринын уджалысьяс да ветеринаръяс. Надежда Бушенева тӧдмаліс, кор пемӧсъяскӧд позяс вочасьны. Сюра пемӧсъяс йӧзысь полыштӧны на, оз матысьны, киысь яла оз сёйны. И гӧгӧрвоана, татчӧ локтӧдз кӧръяс, кык энь да ай, йирсисны тундраын. Морткӧд орччӧн да кормушка тыр вӧлӧгаӧн овны налы тешкодь кажитчӧ. Но шӧринса уджалысьяс эскӧны: кад мысти пемӧсъяс велаласны. Выль оланінкӧд кӧръяс эз на тӧдмасьны. Олӧны куимӧн неыджыд вольерын. Колӧ прӧйдитны карантин. Эта процедура нужна для того, чтобы обезопасить. Тайӧ колӧ, медым зоопаркӧ овмӧдчӧм пемӧсъясӧс видзны висьӧмъясысь. 30 лун дӧзьӧритам на бӧрся, босьтам колана анализъяс. Карантин помасьӧм бӧрын найӧс лэдзасны ывла вылӧ, йӧрӧ. Сэні олӧ нин Марта нима кӧр. Отличие как раз зоопарков. Контактнӧй зоопаркысь торъялӧмыс сыын, мый миян вӧрса пемӧсъяс. Найӧ эз овны морткӧд орччӧн. Эм пемӧсъясӧс доръян оланпас. Сы серти контактнӧй пемӧсъяс дінӧ позьӧ матыстчывны, кутлыны, фотографируйтны. Миян татшӧмыс абу. Выль во кежлӧ кӧръясӧс лэдзасны ывла вылӧ. Сэки жӧ нимъяс сетасны. Чайтсьӧ, экология велӧдан шӧринлӧн традиция серти нимъяс налы сетасны йӧзыс онлайн гӧлӧсуйтӧмын. Надежда Бушенева, Алёна Туркина, Роман Боровиков, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал. Республикаса медводдза историко-литературнӧй художество «Арт» журнал пасйӧ юбилей — 25 во. Такӧд йитӧдын регионса национальнӧй музейын восьтісны «Арт-фактор» выставка. Уджъяс петкӧдлӧны кольӧм нэмын Комиын олысьяслысь кад. Авторъяс пӧвстын йӧзкостса серпасалысьяс, нималана талунъя искусствоын зільысьяс. Ставнас петкӧдлӧма 56 серпас, мый чукӧртісны 1923-ӧд восянь. Эмӧсь быдсяма пӧлӧс серпасъяс. Здесь и мифология, и история, и культура. Тані мифология, история, культура. Та воас сьӧлӧм вылӧ миян карса олысьяс да гӧсьтъяслы. Веськӧдлысь серти, тайӧ 25 вося вӧвлӧмтор. Медшӧр могыс — тӧдмӧдны йӧзӧс коми гижысь, кывбуралысь да серпасалысьяскӧд. Ӧд та мында воӧн журнал чукӧртіс уна тӧдӧмлун. Каждый номер у нас, да, как бы так, он эксклюзивный, потому что он сопровождается эксклюзивными рисунками, эксклюзивной графикой Лисовского. Миян быд номер аслыспӧлӧс, Юрий Лисовскийлӧн серпасъяса. Ми мӧвпалім вӧчны юбилей тані и нимтім «Арт-факторӧн». Кылтовса манастырын водзӧ чукӧртӧны сьӧм-ремонт вӧчӧм могысь. Казьтыштам, август тӧлысьын чард понда сотчис юрвыв да вевтыс. Кусӧдчысьяс тышкасисны бикӧд 8 час чӧж. Ӧзйӧм вӧсна убыткаыс лоис матӧ 5,5 миллион шайт мында. Водзӧ висьталас менам уджъёрт Анастасия Тюрнина. Куим тӧлысьӧн вӧчӧма абу этша. Артмис весавны да выльмӧдны вевт, вӧчны пу мыгӧр. Ӧні колӧ вевттьыны кӧртӧн. Дзоньталӧны собор став мирӧн, отсасьӧны ёнджыкасӧ прӧстӧй йӧз. Закрываем парапеты доской сплошную, обделаем сплошную обрешётку. Ӧні ми вевттям ставсӧ дӧскаясӧн, сэсся кутам йитны ОСП. Мед кӧртыс водіс бура. Колӧ нӧшта важ дӧскаяс разьны да выльяс вылӧ вежны. Йӧзӧн сюктӧдӧм сьӧм вылӧ и артмис ньӧбны материалсӧ. Кӧртсӧ вайисны 300 квадрата метра вылӧ. Финансирования, конечно, не хватает. Очень просто дорогие металлы. Сьӧмыс, дерт, оз тырмы, материалыс зэв дона. Уджъясыс сьӧкыдӧсь. Кӧртыс эм нин, 50 куб пиломатериал судзӧдім. ОСП 150 лист, ставсӧ тэчам. Нам бригада такая попалась. Вот это тоже милость Божия. И сэтшӧм бригада веськаліс, сэтшӧм кывкутысь зонъяс, ывлаын 32 градус кӧдзыд, а найӧ уджалӧны вевт вылын, зэв нимкодь. Уджыс уна на, но манакиняяс оз шогавны, зільӧны, кевмысьӧны и важ мозыс примитӧны паломникъясӧс. Спаситель нам заповедал любить и радоваться. Ен тшӧктіс радейтны да нимкодясьны, и со кора манастырӧ, мед радлам ставӧн. Со неминуча лоис храмын, но та кадӧ со и буртор. Республикаса олысьяс отсасьӧны весиг Россия пасьталаысь. Сыктывкарысь Татьяна Корольчук 25 во нин отсасьӧ манакиняяслы. Сылы 70 арӧс нин, а пыр на руль сайын. Соборӧ ваялӧ став коланасӧ. Я живу здесь уже 26 лет, помогаю монастырю. Ме 26 во нин отсася манастырлы. Верӧс тшӧктіс велӧдчыны водитель вылӧ, мед машинаӧн ветлы, вая-нуа, мый колӧ. Водзын автобусӧн полі ветлыны, а со ӧні руль сайын. Византия стильын из собор стрӧитлӧма 1911-ӧд воын. Мичаысь мича, вит сигӧра, ӧні, дерт, аддзам ӧтиӧс нин. Джудждаыс 38 метра. Тані вӧлӧма аслыспӧлӧс калорифернӧй пач, мый меститчӧма гӧбӧчын. Ломтывлӧмаӧсь сійӧс кыкысь тӧлысьнас. Телега пес ӧтчыдысь мунлӧма. Шоныдыс ветлӧма храмлӧн стенъясын. Ещё хочу вам открыть один секрет. Бытует мнение, что монашество — это тоска, это грусть. Нӧшта ӧти гусятор висьтала, шуӧны, манакалӧм зэв гажтӧмтор. Ме вичкоын 30 во нин, и ёнджыкасӧ радлун тані. Миян ӧти матушка вӧлі, балерина, колис ставсӧ да воис татчӧ. А сылы пыр шуисны: мыйла тадзи вӧчан, гажтӧм лоас. А сійӧ шуис: волӧй татчӧ, он гажтӧмтчӧй. Манастыр выльмӧдны заводитлісны 1995-ӧд воын. Тайӧ кадӧ лои вӧчӧма уна. И медводдза лунсянь аньяс отсасисны быдӧнлы. И со, кор ковмис отсӧг аслыныс, йӧз тайӧс вӧчӧны радпырысь. Пӧжар бӧрын Кылтовса вичко мӧвпалӧны дзоньтавны гожӧмӧдз. Анастасия Тюрнина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын усяс неыджыд лым да 15 градус кӧдзыд. Инта да Усинскын лымъялыштас, кӧдздӧдлас 13 градусӧдз. Печора да Вуктылын лымъялыштас да 12 кӧдзыд. Чилимдінын лымъялас да 8 кӧдзыд. Ухтаын лымъялас да 8 градус кӧдзыд. Косланын неуна лымъялас, кӧдздӧдлас 7 градусӧдз. Мылдінын лымъялыштас да 9 градус кӧдзыд. Абъячойын лымъялас, термометръяс вылын 8 кӧдзыд. Кулӧмдін да Сыктывкарын лымъялыштас да 7 градус кӧдзыд. А ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.